El nuevo elegido barangay capitán de Sibulata pide con el autoridad para devolver a kanila con el di ila pusil para pwede sila protege con el di ila cuerpo. Este después pwede sila sabi kaya tira con el un barangay kagawad alina Santa Catalina del sábado aga. Asigun pa con este si Cap Ray Francisco del barangay Sibulao, nisita sila con el pusil para con el di ila proteksyon. Na ara unol problema sabi aman to unol sitwasyon ara kumuya sucede kanaton del anti ayo lang na Santa Catalina o saya pasa con el daton barangay kagawad de Santa Catalina na kimuto kita protekta el cuerpo di aton mga barangay official si mano lang kita takarga uga roti kita takarga no pwede kita protekta di atong cuerpo. Tatormenta daw tamin sila asel papeles de di ila mga pusil kay mutsugad onde tapasa para el proseso. Tseni sila 3 shotgun i 29 mm ya deposita sila alina police station wana Sanggali. Kay no mas sila pwede man renew con el papeles. Tar hindi pa siyempre gracias si Francisco con el police kahit ta suporta man estos kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.